tutuking programa mituringan niyang PG. Kailangan ning antabe at gabering pengari karing kaya na ka naman albe. May oras kabalen, kaya tabing mabilog ang puwersa ng GNN TV 44 Pampanga, mabiyala rin makapanahon at lokal ang istoryang dapat yung abalo kapamilatahan ng garantisadong kumpleto ampong balansing informasyon. Oren po rin balita may kalap yan ng Webis, June 15, 2023. Yako po Benny Ginto, iti in News Force Pampanga. Binida na lang Mayor Tonton Bustos ng Masantol, reng matagumpeng programa ape pairal kilubning alos pabanuan ng pamanungkulan. Ayon ng balita ng Patricia Mamangon. Our people is our greatest wealth and our greatest asset. Reng memalen ning Masantol, reng tuturing nga kayamanan at peka maulagang asset ning Balen. Reti reng meging panalwing amano ng Mayor Jose Antonio Tonton Bustos ning Balen Masantol king kayang peka mumo ng State of the Municipality Address o SOMA agenapan king Masantol Civic Center inyang Miyerkules, June 14. Ibustos ing peka yan na ka-incumbent Mayor king Pilipinas. Kilod ni Ngalos Pabanua, kilala na lang ning Bayong Masantol Administration, reng proyekto para king kapakinabangan ning Balen. Binida na lang ning alkalde, reng programang peiral para kareng niyayaliwang sektor, kabilang na ing edukasyon, agrikultura, infrastruktura, peace and order, healthcare services, youth empowerment at marakal pangaliwa. Of course, ma'am, our end goal is to really provide for the needs of our constituents, especially those who are marginalized, yung mga nasa laylayan ng ating lipunan. Yun naman po siguro yung purpose ng local government, to really complement and supply yung pagkukulang sa mga kababayan natin. Pegmaragul ng Bustos na mabyeking Masantol ing bayanihan, ing kultura ning masabal at volunteerism, libutan ning harapan na amon o kapag subukan, kalupan na namon ning albog. Dahil sa tubig baha, nakikita natin ang mga pusong handang magbigay ng sarili. Dahil sa baha, nakikita natin ang ating pagkakaisa. At ang dahil sa baha, may umuusbong na mga bagong bayan. Kabilang mo naman king sentro ning speech na niti, ing kayang mabilog a suporta, kareng kaya nakang Masantoleño. We will capacitate our youth through consistent academic learnings and formal trainings of skills as part of our medium-term goal. We will give them opportunity to level up their dreams and aspirations. Pasik na nga napakanuning kayang administrasyon ing transparent tapamang gobyerno nung nukarin masaladang akakit reng memalen reng proyektong patupad iba't kareng pondo ning munisipyo. Agpangkang Patrol Party List Representative George Bustos ing tata ning alkalde sasalamin kanuking SOMA reng prinsipyo at adbokasyang susulong ning kayang anak king pamanungkulan. Ako natutuwa ako kasi ibig sabihin na yung binabasa niya talaga sumasalamin dun sa damdamin niya, yung mga polisiya niya talagang genuine yung pagpapatupad, no? So nakikita ko nilalaban niya talaga yung mga Masantoleño, no? Napakahirap ng kalagayan ng taga Masantol. We are just lucky na one team lang ang Masantol. Nakita niyo yung suporta ng Sanggunian, nakita niyo yung suporta ng mga barangay, no? At lahat ng mamamayan dito. And there are other partners outside Masantol, lalo-lalo na sa public safety sector, yung mga PNP na tumutulong sa atin. Samantala, kayagnaning programa, dinina nala namang galal at pamagkilalang Mayor Bustos, reng niyayaliwang individual at organisasyon, akasaup king kayang liderato, kabilang na reng miyembro ning media. Sa mga malaking bagay na tumutulong sa amin para po makaabot sa mga national agencies, ang mga sinisigaw
ng aming mga kababayan. Baka hindi po kasi kami marinig Pero through you, through our friends from the media, nabibigyan pong daan na marinig ang sigaw, ang hinaing, ang tinig ng bawat pamilyang Masantoleño. Kayagnaning soma ning alkalde ing selebrasyon ning 23rd birthday na niti. Especially for your beloved Masantol will come true. Palakpakan po natin ang ating birthday. Ako po, Patricia Mamangon para King News Forward, Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Kindaratang June 28, aldo Miyerkules, dineklarane ning Malacanang ing Idil Adha bilang regular holiday. Ay ning istorya. Dineklara ning Malacanang a regular holiday in June 28, 2023 king mabilog a bansa bilang pamagmasusi king Idil Adha o Feast of Sacrifice. Makapulubya iti king Proclamation number 258 pinirman ng Executive Secretary Lucas Bersamin para kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. Agpangking proklamasyon metong yaing Idil Adha kareng greatest feast dareng Muslim king relihiyong Islam. Makasulat Republic Act number 9849 na malyari yang ilipat ing aldoning pamagmasusi king Idil Adha. Base king 1444 Hira Islamic Lunar Calendar, rinikomanda ning National Commission on Muslim Filipinos in June 28, Miyerkules na bilang metong a national holiday. Ako po Rio Ben Serrano para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Matagumpay ang pesinayan, impating hapong nationwide blood drive ng San Miguel Corporation kapartner ing Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Ay ning balita ng Patricia Mamangon. Tukluking dinala na individualing may kiadwangan king Team Malasakit Nationwide Blood Drive ning San Miguel Corporation o SMC. Aganapan keti king San Miguel Brewery king Ciudad San Fernando inyang Miyerkules, June 14. Kera kalan kareng mida kedaya ring mismong empleyado ning kumpanya. Masaya po, makakatulong sa ibang tao. Nagpapasalamat ako sa SMC tsaka sa mga tumulong dito sa DOH para makapag-donate kami at makatulong sa iba at makatulong na rin sa amin, sa aming sarili. Dahil ang pag-donate po ng dugo, hindi lang nakakatulong sa ibang tao, nakakatulong din sa sarili po natin. Masaya naman po. In my own simple way, nakatulong ako. I can save lives. Etong donation natin malaking bagay sa kanila, no? At saka sa ating sarili, nakakatulong din sa ating kalusugan to. Party 80, king Corporate Social Responsibility o CSR project ning San Miguel Corporation. Nung rin reng dayang kolekta iba't king bloodletting activity, pakinabang ng dareng mangailangan na pasyente. Pasalamat yung opisyal iba't king Human Resource Department ning San Miguel Brewery, king pamakisan metong dareng empleyado at aliwang sektor bang managumpayeng proyekto. We're very thankful that this event sponsored by our San Miguel Foundation. Actually, this is a simultaneous event across all the subsidiaries and breweries of San Miguel. So, we're grateful na dito sa Pampanga, sa Central Luzon, yung brewery po natin na San Miguel Brewery, dito po ginanap yung location natin for the blood donation drive in partnership with JPL dito po sa hospital natin. And aside from the employees here inside the brewery, we also got the support from our other subsidiaries, our sister companies, from the food group, Yamamura and MCLP. So far, I guess this will be a successful event kasi nakita naman po natin na madami yung pumunta ngayon. Kapartner yaketi ing Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Nung rin, reng ati po na daya, iba't kareng donors, asahan lang manyuglong bie, kareng mangailangan na pasyente. Role is to screen all the donors and the blood will be stored in our hospital in Jose B. Lingad. And all bloods are properly processed, properly screened. All donors are properly screened so that we can ensure the safety of blood products that will be donated to the patients. Mabilog naman ning suportang pepakid daketi, reng talapamalita ang miyembro ning Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen,
susuyo. At yun po mga paling balita, kimpa magbalik ng News Force Pampanga. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Deni pa rin balitang dapat tamong tutukan. Libutan ning susubong nga batas ning mandatory ROTC kareng eskwela, kay raklanda ring estudyante kareng Catholic schools ingko kontra keti basic ing survey. Ay ning balita. Ela sasang-ayon rin kera kalanda rin estudyanteng miyabe king survey kareng Catholic schools king panukalang isubliya ing mandatory military training kareng eskwela bagi at tutulak ning administrasyon ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. April 3 hanggang April 24, 2023, inyang ikasanin ng Catholic Education Association of the Philippines o CEAP ing tuturing nga pekamaragula asosasyon dareng private Catholic schools king bansa ing nasabing online survey di king pa magbalik ng Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC program. O retireng linwala resulta, iba't kingamanwang survey. King 20,461 na may survey, 30% o 6,166 na rin at yung kolehiyo. Kaya kalan naman kareng may kibat at yung senior high school o 70%. At inyang 15,000 member schools ing CEAP ang makakalat kareng 17 rehiyon king bansa. Kapilan pa mo, milusot ya king Senate Defense, Higher Education at Finance panels ing panukalang gawan niyang mandatory ing controversial a bill king kolehiyo. Sumangid ning pamangontra dareng aliwang grupo. Kabilang kareng pigaga na kandareng aliwang aguma niya tututul king ROTC, reng mi bababalitang miyaya liwang klase ning pamanabuso kalupan ning hazing. Tinulak din na President Marcos Jr., Vice President Sara Duterte at reng pilang senador ing mandatory ROTC kareng eskwela bang aturukan no kareng kayanakan ing disiplina at ing lugod king bansa. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Liban king pangumakbong ning Bulkang Pinatubo inyang 1991, nano pa mo ing balumo tungkol king Vulcanite. Nung puri mong midagdagan ing kekang kabaluan, ini ing tribyata mo ngening Aldo. Bahayo ya pamakbong yung Bulkang Pinatubo inyang 1991, eya aktibo iti at tuturing mong metong abundo. Nung pamilyaring pamagbuga ng lahar, abalo na tauliyang mikbong iti 450 years na ing milabas. Nung bala mo tinuk nang neng minimwa ing bulkan, magkamali ka. Uling ang gaking sa lukuyan, taglus siya pamuring bubugang lahar iti. Lingad king kabaluan tamo, mi kamay ng pamamakbong ya iti 3 beses inyang 1993, 4 beses inyang 1994, adwa inyang 1995, kabang minsan inyang 1996 at 2002. Bukod king 1991 eruption, maging controversial yan naman ng bulkan inyang 1957. Uling keti meganap in plane crash at kematay ng dating Presidente Ramon Magsaysay ametong kareng 24 pasaheros ning eroplano. Isipan mo na, abe,
Hanggang ngayon pala aktibo ya pang-aktibo ing bulkang Pinatubo. Itamupin nakasingsikan inyang 1991 at iti sangkan nung bakit may naliwayas ke ing bulkang manibati niyang tauliyang makbong iti. Para king bilining panahon king lalawigan. Balaos siyang mimiral pamurin ng anging habagat king Northern Luzon. Asaning maulap at kalat-kalat apamanuran, kilob ning patingapon, partikular na gat panapon ang pong bengi. Agpang ning DOST Pag-asa, ala naman babantay na low pressure area a posibleng lungob king Philippine Area of Responsibility karang daratang nga aldo. Kabalen, maging parti kaking pamagbalita ketiking News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king ke kayong lugar. Malyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan da ring numerong mayakit king ke kayong screen. Malyari mo namang mag-post king ke kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44 Pampanga, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang palatang serbisyo karinganggang Kapampangan. Ailbay nyo lang ngayon Webis, Remekala pa Istorya Ketiking Probinsya. Yaku po, Ibeniginto, at iti ing News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, Susuy. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.